Malamulo 5 oyenera kutsatira mukangokangana kumene m'banja. Kodi tikukangana m'banja kuja ndi chizindikiro chachikulu choonesa kunena kuti family yanu ndiye kuti ili healthy, ili bwino. Mulungu anagwiritsa ntchito chinthu ngati chimenechi anthu mukafuna kuti mupange chinthu chomwe chili cha perfect. Mmayeneka mutsutsane, mugundane mitu, mukhale ngati mukusemphana. Pamapeto pake pabwere chinthu chimenechi chabwino kwa inu. Izizi muzazipeza pena paliponse, kaya ndi mabungwe, pena paliponse pamene pali anthu awiri, kaya ndi mu parliament. That's why imaona kuti anthu amakangana mmene mujamu. Komano kukangana kukumatengera kunena kuti pamapeto pake ndi chani chimene inu yomwe chitsatira, ndi mfundo yanji imene mukufuna muitsatireyo. Kodi kukanganako kumasula banja lanu kapena kukangana kumene kujako kumanga banja lanu. Lero tifuna tigawane Malamulo 5 amene mukuyenera muwatsatire, ndipo mukatsatira muzaona kuti kukangana kuja it's a blessing, kukupangitsa kuti banja lanu lizipanga improve tsiku lililonse. Chinthu choyambirira, silence isn't strength. Tonsefe tikuyenera tidziwe kunena kuti kukangana m'banja takangana inde, komano kungokhala chete aliyense wayang'ana uko wina wayang'ana uko, masiku ndikumapita. Iyi si mphamvu komanso si chamuna, si ukazi umene wina wake akuyenera kuti autsatire ayi. Chifukwa chimene tikudziwa ndi chidziwe chonena kuti silent treatment is not emotional maturity. Anthu ambiri amaona ngati kungokhala chete basi ndikuyamba ma silent treatment, ukhala ngati pali china chake chimene ukufuna komano sukuchiyankhula, ukungooneka kuti ukunyasidwa, komano zimene wewe ukunyasidwazo sukufuna winayo azidziwe. So image yayo si emotional maturity komano ndi emotional avoidance. So silent treatment m'banja ndiyomwe imapangitsa kuti munthu azitha kupanga zinthu zosagwirizana ndi situation yomwe ili pa nthawi imene yoyo. Ndiye mukuyenera muope silent treatment mwakhala kuti mwakangana kumene m'banja, chifukwa zimene zizi zimamanga makhoma malomonena kuti zimange bridge yoti wina achoke ndikulumikizana ndi mnzake. Zimapangitsa kunena kuti pasakhaleso kumvana, pasakhaleso wina wake kulabadira za munthu wina wake. Silent treatment si chinthu chabwino. Mukuyenera muyankhulane bwinobwino, molemekezana komanso momasukirana komanso moona mtima. Mmenemo ndi mmene mmapanga rebuild safety, komanso mmenemo ndi mmene mmapanga kuti kukangana kuja kusakhaleso kwa mphamvu pakati panu. Lamulo la number 2 ndi fighting isn't the red flag, avoiding fights is. Muzadziwe kunena kuti kukangana kuja sikuti ndi chinthu cholakwika kwenikweni m'banja ya si red flag ya, komano kuopa kumenyanako ndi chomwe chili chani chili red flag. Chifukwa anthu iniyo mukakhala zoti simmasemphana chichewa, simmakangana, mudziwe kunena kuti ndiye kuti wina wake akubisa ululu wake m'banja mwanumo. Zaka ndikumatha simukusemphana pa chinthu china chake, ndiye kuti wina wake pali zina zake zimene akubisa ngati mwanumo. Mudziwe kunena kuti kapo yomwe ili healthy imayeneka ipange face ma conflicts, komanso ikhale ndi skill yopanga repair ma conflicts awo nthawi ina iliyonse imene ma conflicts aja abwera. Lamulo la number 3 limene mukuyenera mulitsatire mukangokangana kumene, you don't need space, you need tools. Pala anthu ena apo give me space, neni kudabwa space yadusa tsiku limodzi, space yatha mwezi, space mpaka na yatha 6 months. So inuyo simafunikira space komano mumafunikira zida zote zikuthandizireni. You can take your time to breathe. Basi mukuona tu mtu kangana pakati panu iwe basi ndikuchokapo kaye, that's just okay. Komano kuchokapo kayeko kodi ndikupakira katundu yense ndikumapita, ndiye kuti space yake si imeneyo imene tikuyenera. Inuyo mukuyenera zida zote zikuthandizireni, but disappearing for hours and days only deepens wounds. Muziwe unena kuti space ya masiku zaka imeneyi imangopangitsa kuti bala lija lizingokhalira bera nyuwani. Komanso you have to learn to self-regulate then return to connect. Mphunzire unena kuti pa nthawi imene mwapita kukapeza space yanuyo mukazipange regulate nokha, mukazilingalire nokha, ndikuzikambira nokha, ndikuzisusa nokha, kena kubwerere kubanja lanu ndikukapanga reconnect. Lamulo la number 4 ndi kachizungu kamene anthu masiku ano timakonda kayankhula, I'm fine. Ndi mudziwe kunena kuti I'm fine is emotional poison. Nthawi zambiri kunena kuti andili bwino usali bwino, imene ijayo ndi poison kwambiri, and mukuyenera muchipewe pa nthawi imene ineyo mwangokangana kwambiri. So don't make your spouse decode your silence. Musampange wachikondi wanuyo kaya ndi mwamuna wanuyo kaya ndi mkazi wanuyo kuti yekha adziwa chimene ineyo chikundinyasa. Azimayi ambiri amakonda zimenezi, and izizi nthawi zambiri zomwe zikubasula mabanja, chifukwa munthu si mulungu. Munthu alibe mphamvu ina iliyonse yodziwa zimene zili m'maganizo mwa munthu wina. So the best way is to express zomwe zili m'maganizo mwanu. Emotional honesty is far more attractive
than passive aggressive games. Chimene mungadziwe ndi chimenecho nena kuti emotional honesty, kukhala woona komanso omasuka, ndi chinthu chomwe chili chabwino kwambiri kusiyana ndi passive aggressive games. Lamulo number 5 lomwe lomalizira limene mukuyenera mulitsatire mukangokangana kumene, affection after conflict is medicine. Muzadziwe kunena kuti timahagi iti mukangokangana kumene, kumwetulirana kuja, kaya ndi timakisi iti, kaya ndi kukumbatirana kuja, kaya ndi kugwirana pankono kuja, amene achi ndi mankhwala mukangokhala kuti mukangokangana kumene. Chifukwa nthawi zina zimatha kumaoneka ngati awkward after a fight, komano once you do it, you go ahead and give yourself courage and do it, umazindikira umapanga melt mikwiyo yonse imatheratu, ndikuyambanso kusekererana ndikumadabwanso kuti kodi timakangana chani pamuzi pano. Mudziwe lera kuti ngakhale zimaoneka awkward, komano mitima yanu nthawi imeneyo ndi chinthu chimene zimachifunitsitsa kwambiri. Ndiye tatiyeni mikangano ijayo isatidzesere poti banja lathu lifike posokonekera olo kutha kumene, komano tiye tipange kuti after kukangana banja lathu likhale lolimba than before. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.